Suba aku bisi channel kisah seram tang nadai sambutan. Nya alai aku muka uhh cerita ke bekaitan enggau cerita lama berdasarkan pengalaman aku ke kala diau ba rumah panjai enggau cerita orang ke tuai-tuai. Laban aki ku suba ke tuai rumah. Nya ku nemu mayuh pekara ke nyadi ba rumah panjai, nyadi dumai, nyadi ba sekitar rumah panjai. Ke saritu aku ka mai cerita seram. Aram sama ninga. Junis enggau Langgung tu kereja ba uhh supermarket lah ke enda jauh ari ti nya ari uhh ba pasar tapi enda tentu jauh ari rumah panjai sida iya kira kira dalam 20 ke 25 kilometer pia. Kitai nemu kerja supermarket da wai sigi pulai laun iya. Sigi pulai pukul 10 lalu ke nyau deh closing. Kira la anggaran kasar dalam pukul 11 pia mah au. Nyadi malam nya Junis enggau Langgung tu baka biasa pulai au sebedau datai ba rumah panjai sida iya sigi nengah siti jambatan au enda ga entu panjai ga jambatan nya. Tang iya ke bisi api sigi pam jambatan nya aja udah jambatan nya lagi sigi petang. Nadai api. Au malam nya udah ke gawa suai pun nyu munyi ku orang ngadu ke ni utai ke ka debai pulai nama semua bik au tungkus bekal ngena muto suai tu ngena muto. Ngena muto datai bejalai lepas sebedau jematan nya bisi kampung melayu ai. Nyadi udah nya tadi enda nemu bekeni ke ati muto suai nya ti nyau padam enggai idup. Start enggai nyadi start enggai nyadi meda baka nya tadi chek minyak nemu nya ambih minyak. Ka suai nikal agi kampung melayu nya umbas iya ga ti nikal kin baru. Ka mansang ke depan kin jauh ga agi jauh ga rumah panjai. Nyadi ti nya tu tadi nelipun Junis tu minta ambi aya iya. Au udah bisi udah telipun ga. Maya tu sudah bisi telipun agi la taun 2000 2000 ke nya meh 2000 2000-an ke nya. Sida bisi telipun wai telipun kakuk nya kena nekal pintu nya Nokia lama. Udah nya tadi au nyadi aya tu tadi ngasuh suai iya nganti ba jematan seberai tu bedarat meh suai nya tadi bejalai. Tang ke nyelai malam nya chukup sunyi ti nadai orang ngelama tu. Bisi aja ga orang bala buda lepa orang ke biak biak pulai pulai main bol au pulai ari surau tang malam nya sunyi ti nyelai au. Bisi ga bala perau au bala perau ke sigi au injin ne injin kapal ikan bala orang melayu di situ gawa berikan sigi bisi ba tisi tisi nyin ke udah da tanchang apa semua tang tang sunyi nya meh suai nyelai malam nya. Ke nadai baka siku mensia ke pansut tauka bejalai deh uhh bejalai suai tu tadi nengah jambatan nya. Kira ke setengah udah jambatan nya meda baka indu suai iya ari jauh deh meda baka indu melakang melakang sama ka ngelara enda tepansut ke jaku terus ke suai bejalai. Malik suai baru nadai au nadai indu nya. Patut jampat enda ku ati Langgung Junis sigi udah puchat enda bebunyi. Agi mupuk suai bejalai tu tadi datai bejalai ba ujung jematan nya. Dia suai ninga bunyi ketawa sentai ngelai. Apo pala nya asai ke mesai sintung. Oh tu meh malam ke penudi aku idup pia ku Junis madah ke Langgung. Langgung enda nemu agi. Enda tepansut ke jaku siku. Enda nemu ari ni Langgung tu bulih pemerani. Dia iya lalu narit jari Junis. Lalu ngirit inya belanda suai sampai datai ba ujung jematan din. Nyau seput-seput nyau sengih-sengih suai. Dia suai bisi meda baka api kerita nyudah ka nuntung semak agai suai iya dia. Peda amat kerita au dah datai dia. Lebuh suai ke udah tama dalam kerita dia aya Junis. Iran meda Junis enggau Langgung. Apu puchat mua suai didum. Orang mupuk meh kitai enda ulih lama ditu. Pia ku aya iya. Au nya meh nama utai ke udah nyadi ngagai Junis enggau Langgung au. Nemu saya udah malam nya. Sigi suai nama ka bejalai kini kini sigi ngechik minyak ngechik muto enggai ke nama nama. Cherita kedua tu iya cherita ari kaban aku ke benama Cindy. Ketu ke cherita iya. Dalam taun 2018 uhh aku gawa ba siti ladang lah. Aku agi ingat pagi nya hari tiga aku enda ulih nurun gawa. Udah lah aku madah ke incas kami. Jadi aku enda gawa laban aku enda nemu berat asai pala ku. Udah ga chelap angat. Da bilik aja meh tudah aku. Nya datai mak ku tu tadi ngetuk pintu. Dah nya masuk iya. Endo enda gawa da endo. Nama deh laun dani pia ku mak ku tu tadi. Enda mak nentu dapat aku tu ku aku. Au nang ngawa beka baka nya ku mak ku ga. Udah nya tadi datai mak ku tu tadi mai tula, tula basih ke ngena ai suam lalu tap tap ke ba pala ku. Apu angat amat ga pala ditu ku iya ga nyau ga pansut baru. Peda ku masuk baru ga bilik aku tadi ngambi ubat. Ngambi ubat udah nya lagi ku manduk kedai asi bubur dulu endo udah nya makai ubat deh lagi apu angat amat isi ditu ku iya madah ka aku. Udah nya adu kia pua ku udah ngetap pala ku ngena tulah basah nya tadi. Au nya meh siku indai munyi ku aku mentas amat. Udah nya nyau pansut meh mak ku nya tadi. Udah makai apa semua udah makai asi bubur makai ubat nya tinduk aku tu tadi tinduk. Tinduk lama aku tu tinduk. Udah nya asai ku bisi orang makai bau ku. Peda ku mak ku. Enggau bisi orang bepadah tadi. Inih andu udah nadai. Aku kin ka ngabas orang rabat. Kediri deh ditu legi, ku iya madah ka aku. Nai ni Chumang deh. Chumang asuh enggau aku ditu anak mai Chumang deh, ku aku madah ke mak ku. Eh deh nemu Chumang situ udu bejalai. Nadai ka enggau deh ditu. Ku mak ku, Chumang nya madai ku ke biak nya indu. Tang pehangai ne baka orang nama madah kita baka orang ke laki nya mah. Laban ke nemu bemuto kulu kili enggau muto. Nya menyu udah malam hari tinggal kediri aku tu. Mak ku tu tadi nyu nyau iya ngabas orang kerabat ngagai rumah panjai siti. Iya nyu ngalih ke pukul semilan nyu sunyi amat rumah panjai kami. Laban mayuh orang nyu kin da. Enda nemu sampal kini. Teh sunyi amat rumah panjai. Bala udok kini agi tinggal ba ruai dia. Chumang bisi aku ninga meda TV. Enda lama da nya ninga aku padam ke TV. Nurun ke baruh kin bejalai kini ninga aku nyetat muto nemu ka aku tinggal kediri aja. Enda ulih arap meh Chumang ku ati ku din. Peda ku pukul 10 empai ga mak ku pulai. Berasai lapar ga perut ku tu tadi. Dia ku tu angkat begadai-gadai ke dapur kin. Kira ka manduk mi sedap meh kenu ku ati ku din lalu. Au ngeriruh ai teh kenu ku ati ku din. Datai ku da dapur teh nanggal ai angat au alu ti nya mah nasek mi. Nasek mi sedap ku. Duduk ku nunga jendila ka mi dia. Ka dinga aku bala udok nya alai apu bala amat kaung kaung. Dinga ku babi kami ke ujung bilik nyu ruik ruik ga. Bala manok nyu terbas ga terebai nama meh utai tu ku aku ga. Sekali ku ninga ku madah ke kita. Tu munyi baka bebur bebelat ba atas perabung ke meredup redup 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 redup. Puu nama meh utai tu ku aku. Dia ku lama tegenung. Bedau ku tu. Peh mati ku telu pala ku tu pedis deh. Nentu ulih te nya iga ga aku tu. Ka mindah ke jauh endar. Meda bunyi baka nya tadi. Tambit ku pintu dapur kami udah tikup ke mak ku tapi empai kunchi iya. Kunchi ku au jadi jenila kami tutup aku magang udah nya tutup ku jenila ke endur ku duduk nya tadi. Dia mutai ke redup redup nya ku madah ke kita. Nyuni ke tisi jenila dapur kami dia. Lalu jendela dapur kami nya sliding nya deh sliding window nya ke main tarit tutup tarit tutup nya. Tirai nya tadi enda ingat tarit ku bisi tirai kami nya ingat tarit ku laban semak ti nya nya deh semak jendela bisi mija deh selalu endur kami makai. Tisi mija tadi bisi betais nyadi dapur kami sepiak tu enggau singki ke nya ke nya tadi. Mai sepiak kiba tu dapur enggau singki. Nyadi jenila nya tadi kin ke bisi mija enggau petaie sepiak kanan. Ke nya ke aku tu duduk tadi. Duduk dia aku ninga utai ke redup redup makin palat. Degum degum degum. Nya bala babi nyu. Makin balat ga bunyi baus. Sekali ku meda bisi ti mansa telaju. Baka ke ba api baka ba api api bekelip kelip da mansa baru ke kiba mansa baru ke kanan. Nama utai tu ku aku. Ku tudah ga pedih pala kita nemu ti kita chelangat da udah ga tubuh ku getar getar ga. Uhh. Ku nan nama utai nya. Semawa kini ku lebuh menua kami kiak meh semawa deh. Udah nya tadi adu ka aku meh sedap enggau teh ku tadi duduk ku dia. Nyirut ka ai teh ku nya makai mi sedap ku nya bedau aku tu tadi. Sekali tena muka muka tu balat mete beduduk ngelantak pintu dapur kami nya meh aku tekenyit. Nyukan sambul mi sedap ke dempa ku nya. Lalu ngetu ku makai ku aku madah ke kita. Udah nya tadi akai deh. Keluruh jantung ku madah kita dia ku meda. Kai tusi bula tu mata ku empu meda. Jai gamal tu nya buk panjai. Au peda aku lempuang perut jantung semua utai nya nemu ku begantung ari rekung iya nya tadi. Mata iya ga muka pansut melut muai ga jai buk ga teberunsai. Au madah kita ku udah ga aku sakit ka luput asai ku masa nya. Tapi nasib ke pem pintu enggau jendela kami sigi deh gitang mak ku te nya. Duri limau nya. Sida digitang ke nya laban kami sigi bisi orang nusi bisi antu pala ke terebai. Ti orang Melayu nyebut nya penanggal. Meda ke nya aku ketar-ketar aja ari ke tudah aku sakit deh tarit ku tirai lalu tutup. Ku. Tinggal ka ku mih sedap enggau atek nya tadi belanda landa ku tama ke bilik kin. Lu tambit ku pintu pangging. Ku nya ga jenila ku nya lu tarit ku tirai ku nya tadi. Ooh nah nemu ku aku madah ke kita. Bala babi bala udok bala tai nya enda nemu ku bunyi. Nya enda lama udah nya ninga ku bunyi muto madai ku nya saning enda datai ku aku tu ka parai. Udah nya nadai ku ninga munyi utai agi udah nya. Datai nya dinga ku bisi orang muka pintu chumang meh nya datai. Ketua bilik ku aka nama ku ubat deh pia ku chumang. Udah ku madah ke iya au ba iya meh nya ku chumang nya nadai agi ku ninga nyawa chumang. Nya meh pagi siti. Nangkan ke hari nya lalu nusi ku ngagai mak nama utai ke udah nyadi. Nya meh mak ku pun nyemelut mata iya. Ninga utai ke munyi nya, nya meh mak ku. Ti nya meh lalu madah ke ti nya bisi bala aya kami ke nemu ngadu ke rumah ne ngadu ke bilik kami nya. Magar bilik kami nya. Lalu ngadu ke aku nya meh aku ke sakit nya. Sehari sehari nya sakit ke enda gerai ke enda ku sigi enggau mak ku sigi enggai agi ku tinggal. Enggai tinggal kediri di rumah. Jera amat ku nama utai ku udah nyadi ba aku malam nya enda nemu lah. Ka utai nya ke peda mata ku nya tau ke nya amat amat utai nya tau ke laban bai aku sakit. Balat aku sakit enda nemu ku madah kita masa nya. Enggau pala aku berat tubuh aku angat au engka nya meh aku ulih tepeda ku utai nya. Au naka tu cherita iya wai menyadi cherita ke tusi ke menyadi kitai tu. Terima kasih Cindy au seram diri cherita Cindy tu. Cherita seram ketiga tu kitai ninga ari uhh Delin. Maya cuti sekula deh baka biasa meh au Delin enggau madik tu tadi danjung orang sida apai enggau indai ke rumah panjai kin enggau begulai enggau aki enggau ini iya. Suai madik iya. Madik iya nya kira ke darjah tiga darjah dua ke nya meh. Delin tu sigi deh besai agi kira ke pom satu pom dua ke nya. Bisi ga madik iya siku tang enda enggau suai iya enggau indai iya din. Laban inya ke nentu dapat nyadi iya enggau madik ke biak nya aja enggau aki enggau ini iya dia. Au nyusu mih ku seminggu dua minggu. Boring ga tudah delin tu tadi. Nadai pengawa ga berapa panjai main selingkut nya aja mandi sungai nya meh pengawa sida. Lemai siti nya dia delin mai madai iya ke mit nya beri kitai nama ti nya meh Umang madai ke mit. Nyadi delin enggau Umang tu tadi nuju ngagai bilik sida. Ngagai bilik sida Lina kia suah iya. Lina oh Lina ku iya bisi dia deh ku iya ngetuk pintu sida Lina. Pansut Lina tu ari bilik ari keruai kia. Nama deh ku Lina. Am meh belalai kitai. Padah kede te nya legi ah. Cheluk enggau Nura legi kitai meh belalai. Jimbai legi ti ke enggau tau ga pia ku Delin. Au. Au enti da sungai suai deh madai deh legi enti bejelatung deh. Pia ku nu ku te nya tu tadi. Ku Lina tu. Nyadi Delin enggau Umang tu tadi dulu nurun, nurun ke jelatung kin. Din meh sida nganti udah nya tadi. Ngi memain meh sida mandi meh sida macham meh pengawa sida nembiak. Au udah nya tadi nyu main sida main belalai. Sida bukai bela belalai magem-magem magang. Umang ke nya enggau sida iya memain. Nyadi udah ke sida iya chulup tadi. Ti nya nemu kita chulup wai. Nama tu menya milih menya sapa ke begiga. Nyadi jimbai tu tadi nya meh tepilih ngiga sida. Sida pun belalai. Belalai magang meh sida tu tadi. Giga jimbai temu ga nura giga limbai temu ga. Lina nya giga limbai jimbai tu tadi. Temu ga Delin giga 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 sek nadai temu umang peda ari lemai selemai. Nyuka semba sila. Nyu takut Delin tu tadi meda madik nadai temu. Sida iya udah puchat magang mua sida sekaban. Kangau nadai kangau nadai abih betisi sungai baruh jelatung. Giga sida laban ai ke langkang pun pun ke besai semerai sida ke sepiak nya nadai sungai nya nentu besai ga. Agi ulih semerai. Meda baka nya tadi bejako Lina tu laban Lina tu au ngerambau delin nya pun dua apo madah ka aki kitai nama kini tunga umang nadai temu engka te tindok kini pia ku te nya. Eh enti tinduk ninga meh kitai ngangau nama mih anak nyaut pia ku Delin. Keni ke tu madah ke aki ku Delin madah ke Lina padah ke meh tina danu orang kitai pia ku Lina tu tadi. Nyau meh sida tu tadi sida sekaban behumban-humban pulai ke rumah panjai madah ga aki Delin. Aki Delin sigi judah bisi derumah. Nya mah aki enda nemu tunga agi. Nya mah ku madah ke deh anang mai adik deh enda ninga adik tu ku aki iya. Nya mah aki berumban au laju pejalai aki nuju bilik tu rumah. Datai ba tuai rumah deh nyau nusi nama utai ke nyadi. Tuai rumah lalu ngatur tubuh ngiga. Au ngiga te nya tu. Ngiga umang. Sida iya. Ai nya sigi udah bisi lampu pichit ruai ba dalam maya maya nya udah taun 1995 pia. Ti nitih ke cherita Delin maya nya suba ti enda salah ingat deh pia ku iya madah ka aku. Ngiga kena lampu pichit tapi tadi udah nangkan te nya tu te rumah tu ti nadai temu sampai pukul 10 saya akan ngeripot polis ke pasal kin. Laban rumah panjai sida nya enda jauh ga ari pasar. Kira dalam 10 kilometer pia. Umang te nadai temu umang ke giga sida iya. Meda baka nya sida lalu ngidup ke api ngasap utai dia macha-macha utai meh sapa ke bisi penemu bela macha. Lama sida iya nganti nyuka pukul 10. Dia sida bisi meda senayau anak mit belanda. Au belanda ari tisi babas mahi ili rumah panjai. Belanda ngelawa api sida iya nya. Peda iya mung kita sapa ke datai nya umai. Tekening bisi telih mimit kening umang te tetuchum ja gamal. Orang orang nya tebelenga magang meda iya. Dia aki iya lalu merap umang. Apuh ini deh uchu lapa kening deh uchu. Nya meh tadi aki meh kami ke main tadi. Ini Long tadi mai ku bejalai nyu tebamba magang sida dia ninga nyebut ini Long. Ini Long udah lama parai nya. Ini Long madik ini iya. Orang nadai enda nemu inya sida lama ku udah parai. Lama sida dia nama munyi lalu berumban semua niki ke rumah panjai kin. Ninga umang nya munyi nya madah betemu enggau ini Long. Lalu sunyi rumah panjai malam nya. Siku nadai mekeretik enggau-enggau utai rumah nya meh. Ninga umang nya madah diri betemu enggau ini luang iya. Nya meh nyu hari siti. Sida nyu ngadu ke umang nya meda ke baka nya. Dadu ke orang ngena maning. Ketu ku ti nya tadi udah sida tembu semua pengawa bemaning deh manah madah maning beketu ku utai ke nyadi nitih ke maning. Sida iya tu tadi bemain. Nyadi enti maya semba silau tu sigi macham au utai pansut maya nya nemu aja kitai. Au bala antu bala jelu au bungsu antu benung maya nya. Siti benung maya sida bejalai begiga tapi nasib ti nya manah tu tadi Umang tu betemu ngan ini empu ini Long nya. Haa nya iya. Uji ti betemu ka antu jai nama penyadi engka talu nadai temu iya pia ko Manang tu tadi. Ninga udah nya sida iya pen lalu deh tangkan orang magang. Nama udah ngalih ke lemai nadai siku. Bala nembiak tu ke orang tuai ti nadai utai ti banga penting banga perlu anih dayau dayau beleh tanju beleh jelatung beleh jalai alun. Au sida iya lalu belian niri ke pagar api lalu ngadu ke rumah panjai nya. Au nya meh cherita Delin angka ku ulih ingat iya. Laban iya pun utai nya udah lama ku iya. Kira kita meh taun 1995 suba udah lama. Ingat ne enda ga utai ke nyadi nya pia ku tusi tu tadi. Enda tu seram ga tu tang seram ga sepi ku. Au kira nyelai cherita ke nyelai tang nya meh tadi amat nyadi. Au terima kasih tu meh ti iti cherita. Ke penudi ari aku sebedau kitai nyambut gawai. Udah gawai ila baru aku mansut ke ensera baru. Selamat hari gawai semua. Udah mabuk tinduk au. Anang nyabek anang ngelaya orang. Okay gaya guru gerai nyamai lantang senang nguan menua. Oohaa.